ахьӡ-аԥша сыурц сҭахын даҽакала, аха снамгылар ҟамлеит еибашьҩыс, дыҷкәыноуп ҳәа шәсыхәаԥшуан, схаҵахт мышкала, абџьар аанкыла, снагылт сыӷәӷәаӡа. Арҭ ацәаҳәақәа дравторуп Таиф Аџьба, аха дара зхы иамеигӡаз ҳаибашьцәа рыбжьауп. Аибашьра иазыԥшымыз аԥсуаа ҳаԥсадгьыл ашәарҭара ианҭагыла иаӡәыкхеит. Ақәра иннакылодаз, зегьы еихеит қәԥара. Убас шықәсыла имаҷыз, аха агәду зызҭаз иакәхеит Хьынтәеи Гәынба. Иара аибашьра ианалагоз 22 шықәса ракәын ихыҵуаз, далан Ака Арӡынба командирс дызмаз аҩбатәи абаталион аҩбатәи арота. Шамахамзар, ажәыларақәа зегьы дрылахәын. Дырԥшьа ҳа ҳрота Тәанба Џьонџьик ҳәа дыҟан, Шрома даҳцәыршьит, абри ротаҿы, нас Џьонџьик даныршьа аамышьҭахь, Бӷаџьа Алиониа дыҟан, уигьы дыԥсхьеит, иара иоуп нас командирс иҳарҭаз. Уи аамышьҭахь нас абаталион еизыргеит, абаталион Ака рыцҳа ибаталион ахь ҳарҭ Дырԥшьаа ҳаҟан. Ланархәа, Шьараҭынаа, нас баталионкны абас Гагра ҳәа рхарҭәа инаркны дызлахәымыз ажәыларақәа акы ыҟоуп ҳәа сааӡам. Гагра анҭаҳарцәа аамышьҭахь Кәтышьха ҳәа апозициахь убрахь ҳдәықәырҵеит. Убраантәи нас ианвар 5 ажәылара далахәын, март 16 ажәылара далахәын. Нас уи аамышьҭахь абри ииультәи ажәыларақәа рааны далахәын, убас Цыгәыровка ажәылара абра далахәын, Шрома гараан абра далахәын. Малый Каман ҳәа иҟоуп, убра далахәын, Михайловка ҳәа иҟоуп, убра далахәын, Бырцха убра далахәын, Фуникулиор убра далахәын, ақалақь агараҿы убрагьы далахәын, убрагьы абираҟ ахьхыршьуаз аԥхьа игылаҩцәа убра раԥхьа дгылан. Ҳәарада, аԥсҭазаара иадиҳәалоз агәыӷрақәеи агәҭакқәеи ҽакын, аха аԥсҭазаара даҽакала иааҳәит. Аԥсуа рԥыс аганаҿы дзаанхарызма? Аибашьра адәаҿы дгәымшәан, дгәышьҭыхган. Хьынбеи дыҟазар, аӷба ҳҭоуп рҳәон ицеибашьуаз, убриаҟара игәра ргон. Иџьбараз ҷкәынан, аҷкәынцәа инҭахалакгьы аамышьҭахь, абааԥс, шәгәы шәмышьҭын, абаақәа, агәалақәа ҳаман, иаҳа иреиӷьыз ҭахон, нас, этот, ҳгәы ҟаиҵон, шәгәы шәмышьҭын, аҷкәынцәа, шәгәы шәышьҭыр, нас ршьа ҳзуӡом, ршьа утәуп, абас, ну, разведка ицатәума, са сцоит иҳәон, ана, ну, аҷкәын еилҟьаз ҷкәынан, жәылара цыԥхьаӡа ихы хааимырԥшуаз ыҟаӡамызт. Сара ҩымш-хымш еиқәирццакны абра аҩны даҵианы аибашьра ахьаанӡа дцоз дыцәахьеит ҳәа сгәы иаанагомызт. Убас, этот, ҽнак дааргьы, сҩызцәа кажьны ҳа всё равно иҭарагьы дыҩны дҩеины абра дҳалагылан. Ақырҭуак дшьны автоматк анихихлакгьы абри асаби игрушак анизааухәо еиԥш убас далагәырӷьон. Хьынбеи Гәынба агәымшәаразы амедал ианашьоуп, аха иара ахӡыргара дашьҭамызт. Сара суалԥшьа насыгӡеит, Аԥсынра аԥсуаа ҳаԥшәымоуп, уи еиҳау мал сара сзы иҟам, иҳәон афырхаҵа. Ари аишьцәа рымацара ракәӡам, даара дыӷәӷәаны аҷкәынцәа, иҩызцәа, иқәлацәа роума, ҳазегьы дҳацәцеит, аҷкәын бзиа ҳазқәгәыӷуаз, агәымшәагьы, иахьак сҭахуп ҳәа иара иаҳәара аҭахӡамызт, иара ихала днеины абас иуҭаху, сабоуҭаху, сабоуцхраауа, исылшо аҿы ҳәа абас, хыблак зегьы-зегьы аҷкәынцәа абас дҳаҵаҳаҵо абас дрызныҟәон. Ари агәараҭа иҭыҵит хәҩык ахшара, хҩык аишьцәа, ҩыџьа аиҳәшьцәа. Аха иахьа игәырҩоит, хҩеишьцәак шықәсык рыбжьымзкәа рыдунеи рыԥсахит. Хьынтәи урҭ реиҵбы иакәын, ихыҵуан 55 шықәса. Аԥсуа изы қәра дуу, аха лахьынҵа мыжда. Ашҭа гәара иахылаԥшуаз, заб ҩны агәашәқәа аазыртуа ҳәа изхәаԥшуаз Хьынтәи аҭаацәара даламлацызт. Иахьа уи ихылҵ дыҟамзаргьы, иара аԥсуа жәлар зегьы дырԥоуп, дфырхаҵоуп. Игәымшәара абиԥарала еимданы иааргалоит. Лаура Қаԥшьԥҳа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра.